Hello guys, welcome to Karbi Teach 2.0. Aphrangsi neli kachinghon rat do-an, neli video kelang rat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen pini a-video abangke kosonsi job card a-list kelangji ma mate job card along emen do ma ave ma pu kosonsi kelangji ma pusi paklang ponji pu. Lasi video start te aphrang aphrang nanglitum kachinghon pen ning kangsam pen like subscribe pu ketok do-i dak ber tha. Lapen subscribe adung pu ar-e nathu bell notification do-i dak ber-iklek tha, berlo pulote mo neli video kaprek kaprek la upload sita thekpon longji aphan. Lasi kachinghon arat do-an video le lang-on, video start pon lonang. Lasi pada depin pen video le start lonang. Aphrangsi nanglitum nangdo-i Chrome browser pusitame, ajar browser sitame, Chrome browser along nanglitum dam nangpo. Lapen dak ke-type dam nang abangke neli hala link description along pidetpo, dak pen le nanglitum direct damphit non. Hadak pen damdet pen lason arjan nangcheklangpo. Sorry. Ako neli nangpaklang thu-ikpo. Laso link neli description along pidetpo, dak pen nanglitum dam-iknon, lapen lason interface vangpo. Lason arjan vangdet pen nanglitum dak ketok do-i, mekphli, sarita line do-i dak ketok. Sitame nanglitum sarita line along pen ene si la hini second la ketok alongsi nanglitum ber-ik nangpo. Neli nangpaklangpo, la non neli laso konatsi ber nang ma. Data entry pu along abang ber nangnelo. Aphrangsi nanglitum la Chrome browser pen pulote athak la thai arjan do-i dak damnon, desktop size nanglitum selam de non te laso mek nanglitum zoom ta vung unpo, ajat unpo. Mane adunghet pen lang un longpo. Anpar ke dak ketok do-i Gram Panchayat pu do-i data entry registration lahai ketok do-i sitame nanglitum abang la generate reports along le dam-iknon, dak second line along le nanglitum ber-iknon. Dak ber-iklo pulote state dak nangcheklang thaipo, ko-ansi state do ma, laso state, koloso state pensi nanglitum belong ma, laso state dak select oi. Neli dak Assam si select lo. Assam select det aphi nanglitum dak state ako lason interface vangthupo. Dak aningkan tok-iknon, komantu aningkan si nangli pen-idun ma, lapen dak district select-iknon. District select det pen aphi block select oi, koso block ma. Lapen det aphi nanglitum panchayat select oi. Lapen det la aber tok do-i proceed pu do-i. La proceed along bernoi. Berlo pulote nanglitum dak details e vangve, dak ketok do-i, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dak six ta option do. Neli nangthanpon la, isi lo, hini lo. Lapen kethom. Sorry, not enough space. Oh, memory full iklo. Okay, no problem. Pare keber nang abang neli nangthanpo. Koso adim si ber nang ma, July hui ketok nanglitum pure non neli dak pure laplelo, pure lap pulo video dingthu olepo lasi. Thihek pensi, mane short si neli selamlo video. Lapen job card registration pu do-i dak athak, R1 do-i. Lapen nanglitum keber nang abang la number 5 along le ber-iknon. Job card deployment registration pulo, register pulo. Dak ber-iklote nanglitum details nangklang lapu nanglitum block mane area along ko-ansi dak job card a-list along amen kedo ma. Dak nangcheklang-ik lapu. Dak pen nanglitum select on, kodaksi nanglitum amen do ma mate komat mat chini chethek amen sitame kelang mane details lang. Ba ko-ansi poisa kelut ma lutle ma, ko-ansi kam keklem ma, koson ningkan ma, lahai hui. Lang pulote nanglitum dak madu amen le lang sita lang unlo dak ke. Lasi dak pen ri dano nanglitum amen koson number along ane do-i dak ke apisi ong onghoi. Lasi neli ta ribomle dak. Neli nangpaklang-ikpo koson ma bernai. Dak page do mane nanglitum area ko-ansi ke-ong ma dak vang lapu neli example dak nangpaklang-ikpo non. Lapu la job card a-number along berlote lason details dak chevang lapo, ne details direct neli jum vungvelo, athema details neli nangpaklang thai thelo dak. Dak ketok do thai, lasi nanglitum ta damra check damnoi, thekthe pulote comments along neliphan arjunoi. Lapen non aphrang a-video abang kosonsi job card apply ma lasi neli paklang ponpo lasi.